Mir philo sparis mono und dum longa tempo, dum multe monata Charlie ne prevolis accetti til nomatan Lego Mindstorms, temas pri ludilo por infanoi, kai ili povas ankaŭ lerni kiel programmi komputilojn. Kai li nun accetis gin, kai ni transdonis la ludilon al li. Quan kam ancora ne estas Kristnasko tamen li ne temas pri donaco ali jali mem acetis gin kai hiero kai la tagon tau hiero li elspezi la tutan tagon konstrui robotojn kai oni ankaŭ povas HD was programi tiujn robotojn kai tiel la infanoj povas lerni kiel programi komputilojn ekzemple kai eĉ en la lernejo en kiu mi laboras ili uzas tiujn sistemojn por lerni kiel oni programu kaj tial ni kiel liaj gepatroj kompreneble subtenis tiun ludilon. Mi ne scias, ĉu oni povas paroli pri ludilo en tiu kazo, ĉar fakte ja temas pri mi diru edukan lernsistemon eble kiun la infanoj povas uzi por lerni kiel programmi. Do kaj ankaŭ por mi bonŝance mi mem ankaŭ studis komputadon en la universitato, kaj ankaŭ por mi tio estas nova defio, ĉar mi nun ankaŭ devas aŭ volas eble post kelkaj monatoj mi ankaŭ volas helpi mian infanon, mian filon lerni programadon. Mi eĉ ne scias la nomon de tiuj komputiloj, tabulaj komputiloj eble, kaj oni povas uzi tiujn por programi. Oni povas elŝuti apon por tiu sistemo, por la poŝtelefono, sed oni ankaŭ povas uzi la programan lingvon Python por programi tiun sistemon, almenaŭ mi tion aŭdis, kaj mi pensas, ke tio ankaŭ estos treege interesa ankaŭ por mi. Kaj vi ankaŭ povas vidi, ke mi nun filmis tiun aferon en la lernejo, en kiu mi laboras, kaj tie la infanoj nun preparas por iu konkurso, kaj ili ankaŭ devas solvi diversajn problemojn kaj kun tiu Lego-sistemo. Mi ankaŭ volas aldoni, ke mi ne varbas por tiu sistemo, mi ne laboras por Lego, kompreneble, sed mi nur volas uzi tiun ekzemplon por montri al vi novajn aferojn. Do mi pensas, ke tio nun ankaŭ estas ĉio por hodiaŭ. Mi deziras al vi bonan tagon, ĝis revido, kaj cetere komencis neĝi nun ĉi tie en Aŭstrio, ke mi nun vidas, ke la tuta kampo nun estas tute blanka, ĉar neĝis dum la nokto. Do jen ĉio, kaj ĝis revido.